gibet noir, manchot aimable, danse, danse les paladins, les maigres paladins du diable, les squelettes de Saladin. Messire Belzébuth tire par la cravate ses petits pantins fous, grimaçant sur le ciel, et leur claquant au front un revers de savate, les fait danser, danser au son d'un vieux Noël. Et les pantins choqués enlacent leurs bras grêles, comme des orgues noirs, les poitrines à jour, que serraient autrefois les jantes damoiselles, se heurtent longuement en un nid de amour. Hurrah, les guets danseurs qui n'avaient plus de panse, on peut cabrioler, les tréteaux sont si hauts. Hop, qu'on ne sache plus si c'est bataille ou danse, Belzébuth enragé racle ses violons. Au dur talon, jamais on use sa sandale, presque tous ont quitté la chemise de peau. Le reste est peu gênant et se voit sans scandale. Sur les crânes, la neige applique un blanc chapeau. Le corbeau fait panache à ses têtes fêlées. Un morceau de chair tremble à leur maigre menton. On dirait tournoyant dans les sombres mêlées des preux raides, heurtant armure de carton. Hurrah, la bise siffle au grand bal des squelettes, le gibet noir mugit comme un orgue de fer. Les loups vont répondant des forêts violettes, à l'horizon le ciel est d'un rouge d'enfer. Oh là, secouez-moi ces capitans funèbres qui défient le sournois de leurs gros doigts cassés. Un chapelet d'amour sur leurs pâles vertèbres, ce n'est pas un moustier ici, les trépassés. Oh, voilà qu'au milieu de la danse macabre bondit dans le ciel rouge un grand squelette fou. Emporté par l'élan comme un cheval se cabre, et se sentant encore la corde raide au cou, crispe ses petits doigts sur son fémur qui craque, avec des cris pareils à des ricanements. Et comme un baladin rentre dans la baraque, rebondit dans le bal au chant des ossements. Rebondit dans le bal au chant des ossements. Au gibet noir, manchot aimable, danse, danse les paladins, les maigres paladins du diable, les squelettes de Saladin. À moi, l'histoire d'une de mes folies. Depuis longtemps, je me vantais de posséder tous les paysages possibles et trouvais dérisoires les célébrités de la peinture et de la poésie moderne. J'aimais les peintures idiotes, dessus de portes, décors, toiles de saltimbanque, enseignes, enluminures populaires. La littérature démodée, latin d'église, livres érotiques sans orthographe, romans de nos aïeux, contes de fées, petits livres de l'enfance, opéra vieux, refrains niais, rythme naïf. J'en rêvais croisade. Voyage de découverte dont on n'a pas de relation. République sans histoire. Guerre de religion étouffée. Révolution de mœurs. Déplacement de races et de continents. Je croyais à tous les enchantements. J'inventais la couleur des voyelles. A, noir. E, blanc. I, rouge. O, bleu. U, vert.
Je réglais la forme et le mouvement de chaque consonne. Et avec des rythmes instinctifs, je me flattais d'inventer un verbe poétique accessible un jour ou l'autre à tous les sens. Je réservais la traduction. Ce fut d'abord une étude. J'écrivais des silences, des nuits. Je notais l'inexprimable. Je fixais des vertiges. La vieillerie poétique avait une bonne part dans mon alchimie du verbe. Je m'habituais à l'hallucination simple. Je voyais très franchement une mosquée à la place d'une usine, une école de tambours faite par des anges, un salon au fond d'un lac, les monstres, les mystères. Un titre de vaudeville dressait des épouvantes devant moi. Puis j'expliquais mes sophismes magiques avec l'hallucination des mots. Je finis par trouver sacré le désordre de mon esprit. J'étais oisif, en proie à une lourde fièvre. J'enviais la félicité des bêtes, les chenilles qui représentent l'innocence des limbes, les taupes, le sommeil de la virginité. Mon caractère s'aigrissait. Je disais adieu au monde dans d'espèces de romances. Par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, picoté par les blés, fouler l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds. Je laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas. Je ne penserai rien. Mais l'amour infini me montera dans l'âme. Et j'irai loin, bien loin, comme un bohémien, par la nature. Heureux comme avec une femme. Je m'en allais, les poings dans mes poches crevées. Mon paletot aussi devenait idéal. J'allais sous le ciel, muse, et j'étais ton féal. Oh là là, mais que d'amour splendide j'ai rêvé! Mon unique culotte avait un large trou. Petit poussé rêveur, j'égrenais dans ma course des rimes. Mon auberge était à la grande ours. Mes étoiles au ciel avaient un doux froufrou. Et je les écoutais, assis au bord des routes, ces bons soirs de septembre où je sentais des gouttes de rosée à mon front, comme un vin de vigueur, ou rimant au milieu des ombres fantastiques, comme des lyres, je tirais les élastiques de mes souliers blessés. Un pied, près de mon cœur. L'hiver. Nous irons dans un petit wagon rose, avec des coussins bleus. Nous serons bien. Un nid de baisers fous repose dans chaque coin moelleux. Tu fermeras l'œil pour ne point voir
par la glace, grimacer les ombres des soirs. Ces monstruosités hargneuses, populaces de démons noirs et de loups noirs. Puis, tu te sentiras la joue égratignée. Un petit baiser, comme une folle araignée, te courra par le cou. Et tu me diras, cherche, en inclinant la tête. Et nous prendrons du temps à trouver cette bête qui voyage beaucoup. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans. Un beau soir, foin des bocs et de la limonade, des cafés tapageurs, aux lustres éclatants. On va sur les tilleuls verts de la promenade. Les tilleuls sentent bon dans les bons soirs de juin. L'air est parfois si doux qu'on ferme la paupière. Le vent chargé de bruit La ville n'est pas loin. a des parfums de vigne. Et des parfums de bière. Voilà qu'on aperçoit un tout petit chiffon d'azur sombre, encadré d'une petite branche, piqué d'une mauvaise étoile qui se fond avec de doux frissons, petite et toute blanche. Nuit de juin. 17 ans, on se laisse griser. La sève et du champagne vous montent à la tête. On divague. On se sent aux lèvres un baiser qui palpite là, comme une petite bête. Le carrefour Robinson à travers les romans. Lorsque, sous la clarté d'un pâle réverbère, passe une demoiselle aux petits airs charmants, sous l'ombre du faux col effrayant de son père. Et comme elle vous trouve immensément naïf, tout en faisant trotter ses petites bottines, elle se tourne en alerte d'un mouvement vif. Sur vos lèvres alors meurent les cavatines. Vous êtes amoureux. Loué jusqu'au mois d'août. Vous êtes amoureux. Vos sonnets la font rire. Tous vos amis s'en vont. Vous êtes mauvais goût. Puis, un soir, l'adoré a daigné vous écrire. Ce soir-là, vous rentrez aux cafés éclatants. Vous demandez des bocs, de la limonade, On n'est pas sérieux quand on a 17 ans. et qu'on a des tilleuls verts sur la promenade. Un prince était vexé de ne s'être employé jamais qu'à la perfection des générosités vulgaires. Il prévoyait d'étonnantes révolutions de l'amour et soupçonnait ses femmes de pouvoir mieux que cette complaisance, agrémentée de ciel et de luxe. Il voulait voir la vérité, l'heure du désir et de la satisfaction essentielle. Que ce fût ou non une aberration de piété, il voulut. Il possédait au moins un assez large pouvoir humain. Toutes les femmes qu'il avait connues furent assassinées. Quel saccage du jardin de la beauté. Sous le sabre, elles le bénirent. Il n'en commanda point de nouvelles. Les femmes réapparurent. Il tua tous ceux qui le suivaient après la chasse ou les libations. Tous le suivaient. Il s'amusa à égorger des bêtes de luxe. Il fit flamber les palais. Il se ruait sur les gens et les taillait en pièces. La foule, les toits d'or, les belles bêtes existaient encore.
Peut-on s'extasier dans la destruction? Se rajeunir par la cruauté? Le peuple ne murmura pas. Personne n'offrit le concours de ses vues. Un soir, il galopait fièrement. Un génie apparut, d'une beauté ineffable, inavouable même. De sa physionomie et de son maintien ressortait la promesse d'un amour multiple et complexe, d'un bonheur indicible, insupportable même. Le prince et le génie s'anéantirent probablement dans la santé essentielle. Comment n'aurait-il pas pu en mourir? Ensemble, donc, ils moururent. Mais ce prince décéda dans son palais, un âge ordinaire. Le prince était le génie. Le génie était le prince. La musique savante manque à notre désir. J'aimais le désert. Les vergers brûlés, les boutiques fanées, les boissons tiédies. Je me traînais dans les ruelles puantes et les yeux fermés, je m'offrais au soleil, Dieu de feu. Général, s'il reste un vieux canon sur tes remparts en ruine, bombarde-nous avec des blocs de terre sèche, aux glaces des magasins splendides, dans les salons, fais manger sa poussière à la ville, oxyde les gargouilles, emplit les boudoirs de poudre de rubis brûlantes. Oh, le moucheron, enivré à la pissotière de l'auberge, amoureux de la bourrache et que dissout un rayon. Enfin, au bonheur, aux raisons, j'écartai du ciel l'azur qui est du noir, et je vécus étincelle d'or de la lumière nature. De joie, je prenais une expression bouffonne et égarée au possible. Un hydrolat lacrymal lave. Cieux verts chauds. Sous l'arbre tendronnier qui bave. Au caoutchouc. Blanc de lune particulière. Au galarou. Entrechoquez vos chaumières. Mais le rond. Nous aimions à cette époque. Bleu lait de rhum. Manger des œufs à la coque et du mouron. Un soir, tu me sacres un poète. Long lait de rond. Descends ici que je te fouette. À manger rond. Dégueu lait de rhum. Noir lait de rond, tu couperais maman de Salive des échos. lait de rond. Avec ton corps étranger. De ton sein rond. De tout sang. Petits amoureux, que je vous hais, que je vous hais, que je vous hais, que je vous hais, que je vous hais.
sur l'onde calme et noire, où dorment les étoiles, la blanche Ophélia flotte comme un grand lys. Flotte très lentement, couchée en ses longs voiles. On entend dans les bois lointains des halalis. Voici plus de 1000 ans que la triste Ophélie passe, fantôme blanc, sur le long fleuve noir. Voici plus de 1000 ans que sa douce folie murmure sa romance à la brise du soir. Le vent baise ses seins et déploie en corolle ses longs voiles bercés mollement par les eaux. Les saules frissonnants pleurent sur son épaule. Sur son grand front rêveur s'inclinent les roseaux. Les nénuphars froissés soupirent autour d'elle. Elle éveille parfois, dans un aune qui dort, quelques bruits, d'où s'échappe un petit frisson d'aile. Un chant mystérieux tombe des astres d'or. Ô pâle Ophélia, belle comme la neige, oui, tu mourus, enfant, par un fleuve emporté. C'est que les vents tombant des grands monts de Norvège t'avaient parlé tout bas de l'âpre liberté. C'est qu'un souffle, tordant ta grande chevelure, à ton esprit rêveur portait d'étranges bruits. Que ton cœur écoutait le chant de la nature, dans les plaintes de l'arbre et les soupirs des nuits. C'est que la voix des mers folles, immense râle, brisait ton sein d'enfant trop humain et trop doux. C'est qu'un matin d'avril, un beau cavalier pâle, un pauvre fou, s'assit, muet à tes genoux. Ciel, amour, liberté, quel rêve, ô pauvre folle! Tu te fondais à lui comme une neige au feu. Tes grandes visions étranglaient ta parole et l'infini terrible effara ton œil bleu. Et le poète dit qu'au rayon des étoiles, tu viens chercher la nuit les fleurs que tu cueillis et qu'il a vues sur l'eau, couchée en ses longs voiles, la blanche Ophélia flottait comme un grand lys. Comme je descendais des fleuves impassibles, comme je descendais des fleuves impassibles, je ne me sentis plus guidée par les haleurs. Des peaux rouges criards les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus aux poteaux de couleur. J'étais insoucieux de tous les équipages, porteurs de blé flamand ou de coton anglais. Quand avec mes haleurs on finit ces tapages, les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais. Dans les clapotements furieux des marées, moi, l'eau
autre hiver, plus sourd que les cerveaux d'enfants, je courus. Et les péninsules des marais n'ont pas subi tout ébauchu plus triomphant. La tempête a béni mes éveils maritimes. Plus léger qu'un bouchon, j'ai dansé sur les flots qu'on appelle rouleur éternel de victimes, 10 nuits, sans regretter l'œil niais des falots. Plus douce qu'aux enfants la chair des pommes sûres, l'eau verte pénétra ma coque de sapin, et des taches de vin bleu et des vomissures me lava, dispersant gouvernail et grappin. Et dès lors, je me suis baignée dans le poème de la mer, infusée d'astres et lactescents, dévorant les azurs verts où, flottaison blême et ravie, un noyer pensif parfois descend. Ou, teignant tout à coup les bleutés des lyres, un rythme lent sous les rutilements du jour, plus forte que l'alcool, plus vaste que nos lyres, fermente les rousseurs amères de l'amour. Je sais les cieux crevant en éclairs et les trombes et les courants et les ressacs. Je sais le soir, l'aube exaltée ainsi qu'un peuple de colombes. Et j'ai vu quelquefois ce que l'homme a cru voir. J'ai vu le soleil bas, taché d'horreur mystique, illuminant de longs figements violets, pareil à des acteurs de drames très antiques, les flots roulant de loin leurs frissons de volée. J'ai rêvé les nuits vertes, aux neiges éblouies, baisers montant aux yeux des mers avec lenteur, la circulation des sèves inouïes, l'éveil jaune et bleu des phosphores chanteurs. J'ai suivi des mois plats, pareils aux vacheries, hystériques, la houle à la des récifs, sans songer que les pieds lumineux des maris puissent forcer le mufle aux océans poussifs. J'ai heurté, savez-vous, d'incroyables florides, mêlant aux fleurs des yeux de panthère apodome, des arcs-en-ciel tendus comme des briques sous l'horizon des mers à de glauques troupeaux. J'ai vu fermenter les marais énormes, nasses, ou pourris dans les joncs, tout un léviathan, des écroulements d'eau au milieu des bonasses, et les lointains vers les gouffres cataractants. Glaciers, soleil d'argent, flots nacreux, cieux de braise, échouages aussi d'eux au fond des golfes bruns, où les serpents géants dévoraient des punaises choix, des arbres tordus avec de noirs parfums. J'aurais voulu montrer aux enfants ces dorades du flot bleu, ces poissons d'or, ces poissons chantants, les écumes de fleurs ont bercé mes dérades, et d'ineffables vents montaient-les par instants. Parfois, martyr, lassé d'épaules et des zones, la mer, dont le sanglot faisait mon roulis doux, montait vers moi ses fleurs d'ombre aux ventouses jaunes, et je restais ainsi qu'une femme à genoux. Presqu'île, ballottant sur mes bords les querelles et les fientes d'oiseaux clavaudèrent aux yeux blonds, et je voguais lorsqu'à travers des liens frêles, des noyés descendaient dormir à reculons.
jeté par l'ouragan dans les terres sans oiseaux. Moi, dont les moniteurs et les voiliers des anses n'auraient pas repêché la carcasse ivre d'eau, libre, fumant, monté de brume violette. Moi, qui trouais le ciel rougeoyant comme un mur, qui porte confiture exquise aux poètes, des lichens de soleil et des morves d'azur, qui courait, taché de lunules électriques, blanche folle, escortée des hippocampes noirs, quand les juillets faisaient crouler à coups de trique les cieux ultramarins aux ardents enclos noirs. Moi qui tremblais, sans engeindre à 50 lieues leur rute des BMO et les malestromes épais, vu l'heure éternelle des immobilités bleues, je regrette l'Europe aux anciens parapets. J'ai vu des archipels sidéraux et des îles dont les cieux délirants sont ouverts aux vogueurs. Est-ce en ces nuits sans fond que tu dors et t'exiles, millions d'oiseaux d'or, ô future vigueur? Mais vrai, j'ai trop pleuré. Les aubes sont navrantes. Toute lune est atroce et tout soleil amer. L'âcre amour m'a gonflé de torpeurs enivrantes. Oh, que ma quille éclate. Oh, que j'aille à la mer. Si je désire une eau d'Europe, c'est la flash, noire et froide, où vers le crépuscule, embaumé, un enfant accroupi, plein de tristesse, lâche un bateau, frêle, comme un papillon de mai. Je ne puis plus bercer de vos langueurs. Ô lames, enlever leur sillage aux porteurs de coton, ni traverser l'orgueil des drapeaux et des flammes, ni nager sous les yeux horribles des pontons. Pendant que les fonds publics s'écoulent en fête de fraternité, il sonne une cloche de feu rose dans les nuages. J'ai tendu des cordes de clocher à clocher, des guirlandes de fenêtre à fenêtre, des chaînes d'or d'étoile à étoile, et je danse. Une matinée couverte en juillet. Un coup de cendre vole dans l'air. Pendant que les fonds Une publics odeur de s'écoulent en bois fête de suant dans fraternité, la J'ai tendu des cordes feu de clocher Les à fleurs clocher, rouillées, le saccage des promenades, des guirlandes de fenêtre à pendant que les fenêtre, fonds publics la s'écoulent bruine en des fête de canons par les fraternité, champs. d'étoile à étoile. il sonne une cloche pourquoi pas de déjà feu les joujoux rose dans les et nuages. l'encens. Pendant que les fonds publics matinée s'écoulent en couverte en fête de juillet. fraternité, J'ai tendu des cordes il de sonne clocher à une clocher, Un coup cloche de de feu cendre rose des vole guirlandes dans de l'air. fenêtre à fenêtre, Une odeur de bois, des chaînes suant d'or dans d'étoile à l'âtre. étoile. Les fleurs danse. rouillies, pendant que les Le fonds saccage publics des s'écoulent en promenades. fête de fraternité, il La sonne bruine une des cloche canaux de par feu les champs. rose dans les nuages. et pourquoi pas déjà les joujoux et l'encens. Je devins un opéra fabuleux. Je vis que tous les êtres ont une fatalité de bonheur. L'action n'est pas la vie, mais une façon de gâcher quelque force, un énervement. La morale et la faiblesse de la cervelle. À chaque être, plusieurs autres vies me semblaient dues. Ce monsieur ne sait pas ce qu'il fait. Il est un ange.
Cette famille est une nichée de chiens. Devant plusieurs êtres, je causais tout haut avec un moment de leur autre vie. Ainsi, j'ai aimé un porc. Aucun des sophismes de la folie qu'on enferme, n'a été oublié par moi. Je pourrais les redire tous, je tiens le système. Ma santé fut menacée, la terreur venait. Je tombais dans des sommeils de plusieurs jours et levé, je continuais les rêves les plus tristes. J'étais mûr pour le trépas. Et par une route de danger, ma faiblesse me menait aux confins du monde et de la cimmérie, patrie de l'ombre et des tourbillons. Je dus voyager, distraire les enchantements assemblés sur mon cerveau, sur la mer que j'aimais comme si elle eût dû me laver d'une souillure. Je voyais se lever la croix consolatrice. J'avais été damnée par l'arc-en-ciel. Le bonheur était ma fatalité, mon remords, mon ver. Ma vie serait toujours trop immense pour être dévouée à la force et à la beauté. Le bonheur, sa dent douce à la mort m'avertissait au chant du coq, au Christus Venit, dans les plus sombres villes. Cela s'est passé. Je sais aujourd'hui saluer la beauté. Devant une neige, un être de beauté de haute taille. Des sifflements de mort et des cercles de musique sourde font monter, s'élargir et trembler comme un spectre ce corps adoré. Des blessures écarlates et noires éclatent dans les chairs superbes. Les couleurs propres de la vie se foncent, dansent et se dégagent autour de la vision, sur le chantier. Et des frissons s'élèvent et grondent. Et la saveur forcenée de ces effets, se chargeant avec les sifflements mortels et les rauques musiques que le monde, loin derrière nous, lance sur notre mer de beauté. Elle recule, elle se dresse. Oh, nos eaux sont revêtues d'un nouveau corps arrive. Merci beaucoup. C'était donc c'était donc L'Homme aux semelles de vent par la compagnie du Théâtre de l'Éventail. Et alors nous tenions à remercier toute l'équipe du festival, Michel Larive, Ludo, j'ai peut-être oublié des noms, hein. Noémie, Lila, Charlotte et
ainsi que et Jean aussi, qui nous fait à manger, et Robert, enfin il y a plein de gens ici, alors, et Rimbaud. Non, donc je remercie toute l'équipe du festival, c'est toujours un plaisir de venir jouer ici, et on est toujours très très bien accueillis. Et puis, si vous le désirez, on propose un petit temps d'échange, voilà, d'autant que nous avons ici un spécialiste de Rimbaud, alors je ne sais pas où il est, mais... Devant. Ah, c'est vous. Donc, C'est pas un spécialiste. Je suis un passionné. Un passionné, voilà, c'est très bien. Et donc voilà, donc si vous avez des questions, et il n'y a pas de questions idiotes, hein, surtout pas. Donc n'hésitez pas, on peut faire ça maintenant, tranquillement, on peut se chercher des petites chaises et puis voilà quoi. Je vais commencer. Ah ben très bien. Dans l'exceptionnelle interprétation que vous faites du bateau, elle est magnifique. Elle est très personnelle, très intense. Déjà, il faut s'en souvenir. Ah oui. C'est 128 vers, je crois, je parle le compte examen par là. Et dont la cohérence est difficile à saisir. Bon, vous en avez une interprétation, visiblement. À un moment, après avoir dit « et j'ai vu ce que l'homme a cru voir », vous vous aveuglez. Qu'est-ce que ça veut dire? C'est très juste. Alors, en fait, moi, je ne l'ai pas vu comme ça, mais c'est tout à fait vrai, c'est vrai. Mais alors, donc nous, c'est un acte manqué. Vous êtes psychanalyste, apparemment aussi. Et bim, re 20 ans. Et donc, en fait, ça arrivait en répétition, parce qu'on a commencé les répétitions sans la Terre. Voilà, parce que la Terre est venue à la fin. Et donc, on avait déjà beaucoup travaillé, on avait déjà tout un parcours, et il y avait cet élément nouveau et très important, très organique. Et il fallait qu'on ait une sorte de... qu'on joue avec aussi, quoi, tout simplement. Et donc, dans le bateau ivre, tout simplement en répétition, j'ai eu cette impulsion-là, et c'est tombé à ce moment-là. Après, donc voilà, on a discuté avec l'équipe et tout ça. Et puis, en fait, ce qui est apparu pour nous à ce moment-là, c'est une sorte de métamorphose, quoi. C'est-à-dire que la Terre fait apparaître comme un nouveau personnage, quoi. Ça fait comme un masque sur le visage. Ça abîme les traits, ça efface un peu le visage. En plus, voilà, ça efface mon visage, quoi. Et du coup, c'est comme si tout d'un coup, pour nous, ce qu'on s'est raconté, c'était que c'était un moment de transition, quoi, et de sorte de métamorphose, quoi. Rite aussi, il y avait un peu et de rite, ouais, aussi, effectivement. Et donc, une sorte de métamorphose, quoi. Et qu'à partir de ce moment-là, il y a comme si tout d'un coup, pam, il rentrait dans l'océan, quoi. Voilà. Et que l'océan est de la Terre, pour nous. Moi, personnellement, il y a une phrase qui résonne en moi. Je crois que c'est une phrase d'origine amérindienne, mais qui a dû être reprise et volée par multiples peuplades, et qui dit « Merci de m'avoir rendu aveugle pour que je voie plus loin ». Donc peut-être que cet aveuglement peut raconter cette chose-là. Et surtout que Rimbaud avait pour passion, lui, de voir plus loin que ces choses-là. Donc, avec ses yeux ou pas, je sais pas, mais il peut y avoir cette idée-là. Moi, ça peut me raconter ça, parmi d'autres choses, mais... Merci. La musique, là, comment on arrive à ça? Comment vous êtes arrivé à associer ces bruits, ces vibrations? C'est de l'improvisation complètement? Qu'est-ce que c'est? Le matériel, au départ, moi, j'ai improvisé sur la poésie de Rimbaud. Après, il y a une écriture, c'est-à-dire que là, finalement, la musique est définie. Je me laisse une certaine liberté d'interprétation au sein de ces tableaux, mais ces tableaux ont une forme de tension, un développement qui, lui s'est écrit avec le travail. Pour moi, aborder, en tout cas les percussions avec ce son-là, par rapport à Rimbaud, par rapport à la poésie, c'est aussi se laisser laisser de la place à la poésie, ça c'est très important pour l'entendre, mais rentrer aussi dans la poésie sans
essayer d'être dans quelque chose de redondant, pour autant, mais finalement faire que la musique et la poésie, idéalement, moi, j'aimerais que ça ne fasse qu'un pour moi. Donc c'est une approche, j'arrive sur cette approche assez texturée, avec beaucoup d'imaginaire, et aussi des choses très, très organiques, là aussi un peu, on peut retrouver dans le bateau ivre, de l'ordre du rite, tribal, quelque chose de... C'est tout l'imaginaire que je me suis fait de ces poèmes qu'on a travaillés. J'ai voulu les aborder de cette manière très texturée, sans chercher forcément à être dans une musique concrète, parce que pour moi ce serait complètement inverse à la poésie. En fait, il faut qu'il y ait juste ce paysage sonore qui laisse à tout le monde le choix de prendre ce qu'il a envie de prendre là-dedans, le texte, le son, les deux ensemble, et c'est l'approche pour moi musicale. Et ce qui est très intéressant, enfin, pour relancer, c'est que vu la matière qu'on a, c'est très très intéressant. Bien sûr, on a des rendez-vous avec la musique, nous, en tant qu'acteurs, mais il y a aussi beaucoup d'écoute qui se crée. Et du coup, ce dialogue sur le moment présent fait qu'on est constamment liés. Et quand la musique prend le dessus, nous, on va s'effacer un peu, et inversement, c'est très agréable, ça. Moi, je suis très très frappée par l'énergie, notamment la vôtre bien sûr, mais tous. Cette énergie, votre lecture, elle est révoltée, elle est énergique, elle est physique. Et je trouve qu'il y a une répartition entre vous de l'énergie qui est absolument merveilleuse et qui donne un sens à l'amplitude créative de Et parce que aussi, en fait, pour rebondir sur ce que disait Valentin, c'est vrai qu'on crée finalement, pour moi, on a travaillé comme 3 musiciens improvisateurs. C'est-à-dire qu'on n'a pas cherché autre chose que l'écoute. Et finalement, cette écoute, elle est fragile et tout ça est très sensible et ça donne une certaine urgence, en fait, qui nous oblige à transcender, en fait, finalement, ce qu'on est en train de faire sur le moment. Enfin, on est obligé d'être vraiment dans une forme de concentration, mais aussi, voilà, il y a quelque chose d'organique qui est là, qui est très sensible. Et ça, ça, pour moi, c'est un travail de musique improvisée, vraiment, qu'on a mis sur ce spectacle, quoi. En fait, il y aurait eu un saxophone et une contrebasse, ça aurait très bien marché aussi, en fait. Mais sauf que là, c'est Rimbaud, en fait, la musique, quoi. Oui. Et c'est déjà une belle partition, quoi. En fait, c'est comme si... je sais pas comment dire. Moi, j'ai l'impression que dans les poèmes de Rimbaud, c'est ce que je ressens, cette énergie-là, cette sève-là, dans les mots qu'il utilise, qui reviennent, la vigueur, là. Il y a tout un lexique qui revient sans cesse. Et je pense qu'on a essayé de partir de ça, quoi. Et après, avec ce qu'on est nous, quoi, comme instrument, quoi. Mais que la base, c'est vraiment l'écriture, quoi. Le spectacle vivant fait de toute façon que les énergies varient. Oui. Pour la petite anecdote un peu rigolote, ce spectacle, on l'a joué plusieurs fois devant des lycéens. On a eu des moments magnifiques où il y avait une écoute parfaite. Là, ce soir, il y avait un silence absolu. Agréable. C'était très agréable. Du coup, on a pu en profiter. Et il y a eu d'autres représentations, notamment une dont je me souviens très très bien, où il y avait quelques élèves, c'était des élèves turbulents. Et là, l'énergie était complètement différente, même sur des poèmes comme Ophélia ou quelque chose de très lent. Et ben là, on y allait un peu comme ça parce que le public faisait que les énergies étaient changeantes, quoi. Donc c'est un dialogue entre toutes ces choses-là qui font que... Je voudrais savoir, au niveau du choix des poèmes, du coup, vous avez suivi une chronologie? Non, pas du tout. Des poèmes que vous aimez particulièrement? En fait, alors moi je me disais à la base, je voudrais qu'il y ait comme une sorte de traversée, comme a dit Ludo avant, dans le petit mot avant, une sorte de traversée de l'œuvre, parce qu'il y a plusieurs époques chez Rimbaud. Il y a tout premier poème quand il est tout jeune, il y a un gros changement avec le bateau ivre qui a été une sorte de moment où il a pris beaucoup d'ampleur, et puis après il y a la saison en enfer, il y a tout. Il a écrit en très peu de temps, mais c'est plein de petits moments.
avec vraiment des époques. Il a testé beaucoup de choses, il a imité des poètes. Enfin, bon, il a vraiment jusqu'à trouver la forme la plus libre qui soit de l'époque. En tout cas, avec les illuminations, c'est des vers libres et c'était le premier à faire ça, enfin, il me semble. Et donc moi, je me disais offrir ça, quoi, comme sorte de traversée de son œuvre avec plein d'époques différentes. Après, c'est sûr qu'il fallait trouver pour nous, en tout cas, un sens pour que notre pensée, elle puisse tenir, quoi, et que du coup ça vous parvienne. Et du coup, alors on s'est basé sur des poèmes qu'on aimait aussi, parce que c'est toujours tant qu'à faire. On a choisi un peu, on a cherché tous les deux avec Valentin, on a fait plusieurs réunions comme ça où on se disait mais celui-là. Trouver des choses qui puissent aussi avoir un sens, enfin, je sais pas comment dire ça, mais que ce soit aussi des fois comme des petites histoires pour que ça reprenne, que l'attention du public soit pas trop chamboulée. Et puis après, il fallait trouver une sorte de lien. Et du coup, on a cherché et puis on s'est dit Alchimie du verbe, qui est donc le poème en prose que je dis, qui commence par « À moi, l'histoire d'une de mes folies », où il raconte son expérience et sa volonté d'être le poète voyant, de trouver dans une sorte d'alchimie de la poésie, quoi. D'ailleurs, c'est l'alchimie du verbe. Et comme, en fait, dans la structure initiale de ce poème, il met en exemple des poèmes qu'il a écrits avant, et ben du coup, on a mis des poèmes qu'on aimait. On s'est permis une petite liberté. C'est pas évident de tout suivre. On voit qu'il y a des découpages. Oui, mais ça a été... Voilà, il fallait... On ne connaît pas très bien l'œuvre. Il fallait trouver la cohérence, en tout cas pour nous. Après, oui, c'est un... On a plus cherché le liant que le lien. En gros, je pense que c'est un peu ça. La matière. Alors justement, expliquer un poème que vous regrettez de ne pas avoir inséré dans votre spectacle. Tous les autres. Moi, il y en a deux que je regrette beaucoup. C'est Aube d'été. J'ai embrassé l'Aube d'été, que je trouve magnifique, mais on n'arrivait pas à le placer, donc voilà. Et puis Royauté aussi, des illuminations, que je trouve très très beau, qui est très court et qui est très simple et que je trouve très très beau. Moi, c'est mes deux petits regrets. Moi, c'est Adieu. Que j'aurais aimé. Je- On a essayé de l'insérer, mais Pareil, comme il y avait... n'a pas réussi. C'était une deuxième... Adieu, il vient aussi de la saison en enfer, Alchimie du verbe. Il vient aussi de la saison en enfer. Et c'est en fait la saison en enfer, c'est un moment où il a une crise, Rimbaud, et une sorte de crise totale, mystique, crise de vie. Et il s'est enfermé dans son grenier et il a écrit... tout ça, enfin c'était après Verlaine, enfin il y avait beaucoup de choses quoi qui se jouaient. Difficile. Et donc il a écrit cette saison en enfer et Alchimie du verbe fait partie de la saison en enfer. Et du coup d'avoir deux moments de la saison en enfer, ça aurait été un peu compliqué je pense. Du coup voilà. Il faut faire une saison 2. Il faut faire la saison en enfer, qui est très souvent montée la saison en enfer d'ailleurs au théâtre. Parce que c'est à la première personne et c'est très beau. C'est pour vous, c'est pas trop intimidant ou bouleversant de s'attaquer à un tel monument? Si. Mais après, moi, ce que je me suis dit, c'est que on allait y aller avec... si j'ai voulu faire ce projet avec Valentin d'abord, puis après Florian nous a rejoint un peu plus tard. Je savais qu'il y aurait de la musique, mais je savais pas vraiment quel instrument. Mais si j'ai voulu le faire avec Valentin, c'est que je savais qu'il aimait beaucoup, beaucoup Rimbaud, et que je l'appelais ma petite tête de Rimbaud. Et donc, moi, je me suis dit, il y a beaucoup de spécialistes, il y a beaucoup d'immenses auteurs, il y a tellement de gens qui adorent Rimbaud, pour qui c'est... et d'immenses acteurs qui ont joué de la saison en enfer, qui ont joué des choses, ou Léo Ferré qui a chanté Rimbaud, et plein de gens qu'on dit ces mots, qu'on se sont intéressés, qui se sont passionnés, et des gens ultra brillants. Et puis je me suis dit, mais après tout, nous on a envie de le faire entendre, quoi. C'est ça en fait. Donc pourquoi on va se priver de ça, quoi. L'objectif c'est de ressusciter Rimbaud. C'est gentil. Et puis après, plus tard, est venu Florian s'ajouter à ça, et je me disais... quel instrument pour une telle écriture et très vite la percussion est venue c'était une sorte d'instinct. Je me suis dit
tellement, qu'il y a quelque chose de tellement organique chez Rimbaud que ça fonctionnerait et ça a tout de suite bien collé. Et puis moi, ce qui me plaît beaucoup dans cette forme, c'est que c'est un objet théâtral, c'est pas une pièce de théâtre, c'est pas un récital non plus. C'est une espèce de mélange des deux qui nous permet, en tout cas nous, de faire entendre. Je vois pas d'autre expression que ça, faire entendre des poèmes de Rimbaud avec un corps, en effet, avec des corps, avec de la musique, avec des voix, mais on s'en amuse de temps en temps, mais on n'incarne pas non plus complètement les poèmes. On joue pas à Rimbaud, on ne joue pas à tout ça, donc c'est un tout, c'est un objet théâtral qui. Ouais, moi, c'est ça qui me plaisait beaucoup dans cette forme, quoi. C'est de ne pas avoir la prétention d'en faire ni une pièce de théâtre, ni un récital au pupitre, avec une lecture trop neutre. Là, on y met des gouttes d'interprétation, mais ça pourrait être ça comme autre chose. On en parlait tout à l'heure, le spectacle vivant fait que ça peut évoluer, ça peut changer en fonction du public. Peut-être qu'un jour, on se dira, ce poème, j'en ai marre de le dire, on va en trouver un autre. Alors, justement, est-ce que c'est tous les jours, toutes les représentations, le même texte? Pour l'instant, la conduite reste la même. Peut-être ça évoluera, on Ouais. verra. Mais pour l'instant, c'est... La tournée au Japon, peut-être. Bah, peut-être, voilà. Quelques traductions. En tout cas, c'est une création très réussie qui dégage une énergie brute, je dirais, jeune, brute. Et la Terre, je ne sais pas comment l'idée est arrivée, mais ça rajoute encore oui, ça rajoute quelque chose de simple finalement, mais de tellement évident. Mais c'est pareil, la Terre, c'est arrivé un peu, c'est un peu une intuition aussi. Et puis, alors moi, l'idée du cercle, ça, c'était important, parce que c'est pour l'idée de la veillée, quoi, l'idée du rituel, comme tu disais. Et puis la Terre, c'est, on l'appelle l'homme aux semelles de vent, mais pour moi, il est aussi hyper terrien, Rimbaud. Et donc, il y a quelque chose de voilà, qui pour moi. C'était un marcheur. On l'a fait venir des Ardennes. Marcheur, c'était. Il marche, mais il a des racines. C'est un paysan. Oui, c'est un paysan. Il l'écrit d'ailleurs. Oui, paysan. Paysan. Un grand marcheur. Le soir, nous prendrons la route blanche qui court, flânant comme un troupeau qui broute tout alentour. Quelque chose comme ça. Et c'est la terre de Lorraine, c'est la terre du bord de Meuse, c'est aussi la terre du désert, du sable du désert. Bon, celle-là, elle vient de chez Truffaut, mais... Mais bon, on la sublime, hein. En tout cas, il y avait une idée de simplicité, quoi, aussi. Trouver une forme qui soit à la fois... qui coupe le bifrontal, quoi, le frontal, qui soit... Où les gens soient proches, et où on casse un peu, quand on vient vous dire les poèmes, enfin, qu'il y ait quelque chose qui se casse aussi là-dedans. Et puis qu'il soit simple en même temps. Donc, voilà. Vous cassez les codes aussi un petit peu quand vous circulez à travers le public en chuchotant des vers. Et c'est vrai que vous poussez à ce qu'on ferme les yeux. Moi, j'ai fermé les miens parce que c'était tellement plus fort les yeux fermés ce moment-là. Et vous cassez aussi un peu les codes, ce qu'aimait beaucoup faire Rimbaud aussi, casser tous les systèmes. Donc ça le représente bien. Enfin, moi, je trouve que ça le représente très très bien. On a de la marge encore. Il faut casser les codes comme Rimbaud les a cassés. Vous pouvez y aller. Alors, on peut aller très loin. Bon, lui, il l'a fait en 5 ans, quoi. C'est vrai qu'il s'est laissé une marge de manœuvre. Il y allait fort. Oui, il y allait très fort, ouais. C'est sûr. Un peu plus que 5 ans, parce qu'avant, il faisait des thèmes latins. Enfin, c'est... Ouais. 5 ans, quoi. D'ailleurs, la première chanson, il l'a écrit tout jeune. Alors, je sais pas. Les balles des pendus. Et en fait, il imitait François Villon. C'était un poème d'imitation, quoi. Il y en a fait beaucoup. Oh oui, il y en a beaucoup. Il était tout jeune. Alors, je ne sais plus exactement quel âge il avait quand il a écrit Le bal des pendus. C'était pas à l'école mais il était à l'école, oui, c'est sûr. Il était au collège. Donc c'est avant 16 ans. Ouais. Ah oui, c'est vraiment il est tout jeune, quoi. Ça donne envie de le relire. Ah bah voilà, ça c'est parfait. C'est ce que c'était. Voilà, merci. Ça donne envie de le relire. Ah oui. Ouais. À l'entrée de l'automne. Super, parce que c'est ça l'idée, en fait.
Une petite idée que je me permets de suggérer. Lorsqu'il y a un rappel, pourquoi ne pas l'utiliser, puisque c'est cassé, la possibilité de dire un ou deux textes atypiques. C'est vrai. C'est vrai. Très bonne idée. Non, c'est vrai, c'est très bonne idée. Ça nous fait des rappels. Adieu, des Paris. rappels. Ouais. Allez, on en remet une couche. Pas une main C'est vrai amie. que c'est une bonne idée, ouais, de faire un petit. Et où puis le secours. Un petit bis. Ouais, ouais. Bon, on va s'y mettre. Voilà. On va la prendre là dans le camion. C'est dans le camion, ouais. Et voilà. Et vous venez d'où? La compagnie vient d'Orléans. On est implanté à Orléans. Voilà, voilà. Bah, voilà. Merci.